selida purbakon, laho luar pakon laho masuk, kumbani sonari-nari, rosi sadoka hidokani. Amin. Jalananmu Yesus bain hasomanmu ibaroto ham tong tong iji rom si o dos bai tujuanmu kita maho si jalanan ulang haman dole iji seng boy so tohan kahenoni asal Yesus bain hasomanmi Seorang beda pot hasusani
mandapoton surgoi sepatana endo lonong doau sahalugan galumbangi sayur matua orang tua hina olokan ni gurta ase ipuka halobe marhatani marhitekon aima hatani Tuhan ase hubani boru ase pada sesiap pinggata hubani majelista ase boy puka sidia acarata maju ngita on magorani demana siol mamuka acarata bani bodarion horja sayur matua orang tua nami jadi Arab tu mangur nami si Dharma ontos kono siam horja ton hubani Tuhan jana boy mardalan jenges puka bani bodarion das hubani ripatar jana koma adong do pasti nami nagabe gual sayur matua gual ni pahopu bani panorangon dop holi pukana siam mariteon hatani Tuhan terus kono siam ma napadaskon pahata parugas sonami runami terima kasih ma Alan laut tu surgo diiring Yesus audisi Horjata bani panorang bornginon diar ase ondoskon hita hubani Tuhan Tuhan mana makasomani hita Tuhan mana membere gogoh kubatta Tuhan mana membere torang ni pikiran marhiteihon ni kebaktiata bani panorang bornginon jadi nagabe tertipat carata mendoding kita dopai holi tangarota renungan irik tonggo panutup sonaima nagabe tertipat carata bani panorang bornginon diar ase ipukah kita panondang na totap na manondangi uhur na golap. Paundu kita uhurta sada hita ibagas tonggo sonang martonggo mahita dia tetupa bapa sombah nami hubamu bani panorang bornginon ia hapkon hanami holongmu na bagal indo na totap maka somani hanami na membere gogo rosi hasehaton tarlobi hasadaon huben nami boy hanami marhasadaon bani panorang on ilma na mga dopadopi bakke ni inang hinaholongan ni uhur nami bani panorang borngin on na parlobe idiloham hulambung mu Tuhan
Sihol mahanami manangar hata nahumbamu. Nagabirigapan bani pardalanan ni guluh nami on. Sonay homa Tuhan. Nagabi apo-hapo na tarsulur hutonga-tonga ni keluarga on. Tarlobih maay mamukah acara bani panorang borngin on. Mangelek hanami hubamu. Ibagas toruh ni uhur nami Tuhan. Tonduymu na mapasing mana marsora bani hadirion nami haganupan. Asebuy iarusi hanami. Janah buy idalan kon hanami bani pardalanan di guluh nami. Tarlobih bani panorang bornginon. Rosi bani aripatar Tuhan. Paima ijalohon hanami hatamu na mapasing. Buidu hahurangan nami ilobe-lobemu Tuhan. Sonai homa age samah kanami. Mangelek hanami hubamu. Perlu bimain sasapham. Ase pasing hanami haganupan. Nasihol manjalohon hatamu bani panorang borngin on. Jana talup hanami manjalohon pasu-pasu. Nasihol siberonmu ope huben nami. Sonai homa nadok ondos ibereham huben nami. On matonggo elek-elek nami. Na ipadaskan nami hubamu. Marhitegoran ni anakmu. Yesus Kristus si paluah kanami. Amin. Tuhan hubata bani panorang bornginon. Na sekaligus mamuka acarata. Sonai homa hata apo-hapo hubata haganupan secara khusus ni hubani nasyam keluarga besar Sinaga. Ay manatar surat bani pesalam bindu 20 tolu ayat 4. Sonon ma hatani Tuhan. Agepe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan seng mabiyar ahu. Ay hamdo na makasomaniaw, tukotmu pak kon si mambomudo na mga pohi aho. Iula kon hanami sa halinari. Agepe mardalan aho bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiyaraw. Ay hamdo na makasomaniaw, tukotmu pak kon si mambomudo na mga pohi aho. Tongon anggo ipikir-pikiri hita bani pardalanan ni golu taon buedo tantangan na idopak kon hita lebih bani panorang borngin on na ija inang hinaholongan ni hurta parlobe idilo Tuhan hulambung anggo ihatahon lombang bagas na berarti doai lang iboto hita ahana adong ibagas lombangay. Na dengan singkat lang iboto hita ahana ibagas lombang bagas. Tapi nini seng mabiyar ang ahado nagabe dasar. Ase mampu hita mandalan kon ay. Ahado nagabe pundasi bani pardalanan ni guluh taon. Ay hamdo na makasomaniaw, tukotmu pak kon si mambomudo na mga pohi ang. Ibere dohubata, tukot hatani Tuhan ay. Jana iya dohomana makasomanihita. Anggo adom na makasomanihita, pori mardala sasada pehita. Adong hatengeran ni uhurta lang adong habiarat. Tapi anggolang adong nagabe haposan ni uhurta agepe buei hasomata na pasti gobir dohita bani pardalanan ni goluh taon. Sonai doho mana masa na idopak kon hita marhitehun ni parujung goluh ni inang hinaholongan ni uhurta. Pos uhurta yakin hita Tuhan do na makasomani hita. Tukok ni Tuhan na maharga ay do na ibere hubata. Ito guto gudo hita. Jana iya do homa
na mga pohi hita bani pusok ni uhurta bani panorang borngin on. Amin martonggo mahita. Terima kasih Tuhan, sombah nami hubamu bani panorang borngin on. Ipaingat ham hanami marhiteihon hatamu nama passing in. Elek nami hubamu Tuhan, tonduimu nama passing ma namar sora bani hadirion nami haganupan. Ase mampu hanami mandalankon hatamu nama passing in. Nadop itangar hanami bani panorang borngin on. Tuhan, age petongon hanami mardalan bani lombang bagas ni hagolapan. Lang mabiar hanami, pos do uhur nami, anggo hamdo hasoman nami. Boy do haganupan, ranggian ni horja, bani parujung goluh ni inang hinaholongan ni uhur nami bani panorang on. Napardlobi idiloham boy mardalan romban hubani harosuh ni uhurmu. Sonai homa Tuhan keluarga nami nasihol roh kuruma on pajupa pakon hanami Tuhan. Hamma homa nama kasomani sidea ase ibagas nasehat hanami pajupa irumah on. Sonai homa Tuhan bani aripatar hamma homa na totap makasomani hanami bereham hasehaton gugu dame muna tarsulur in na marianan bani hadirion nami haganupan on matonggo elek-elek nami hubamu Tuhan na ipadas ka nami marhite goran ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua hanami. Amin. Jadi hubani nasiam tatangatur ni horjata sonaima acara pertonggoan pamukah ni horjata bani panorang bornginon yondoskon hanami ma hubani nasiam. Terima kasih ma. Diar hubata haganupan nalolo bani panorangon imana mangadop-adop bake inang hina holongan ni hurta. Diar paima ipukah kita gondrang on. Diar asiondoskon kita hulobe-lobe ni tuhata. Ibagas gorani ne bata bapa, pakon Tuhan Yesus Kristus apaton dinapasing, ipukah kanami ma gondrang uning-uninganon. Amin. Horas. Terima kasih mak. Pakon boras tenger, rosi barbatu hot homa, rosi porsa, nadomi pasi nami korsa ser matu orang tua nami. On ma porsata bulang-bulang sadari tulang. Ai ma korja orang tua ta. Ipukah bani bodarion dasu bani hari patar. Ase diar manesiam mar porsa tulang. Ase dopai holi ase porsa nesiam hanami pada gol nesiam. Sonami nur nami terima kasih ma. Rai nesiam. Ase diar manjalo nesiam, ase diar mar porsa nesiam. Dopai holi kin ase boy homahan nami manjujungi porsa. Selamat terpikir nami malas por nesiam. Terima kasih ada na tulang. Oma ada di Simalungun. Oma guarna ni doko kami porsa. Malu ditobe doko do bulang-bulang. Asa dia ngam hamu pakai hamu tulang. Dungi holi. Dungi use asa boyan non akka helamuna nama make nudina. Oma na boy di pisatu hami di samurat say hula-hula nami rito alasma rohana. Butima sebut butima kami di si. Buat tamu mesi tulang. Terpakai mak. Ido. Kanami na baga di penami maritehon porsa asidera semar porsa tulang dopai holikin asiboy hanami homa mar porsa. Selamat terpikir kami malas kurang siap. Terima kasih mak. Jangan pada nami depan pamuka depan satil mamuka horjata matua orang tua ta
malas tumanghur nami bani panorangon mari teon dilo nami bani siam serti siam roh. Jadi Arab tumanghur nami puka hota makorjon bani panorangon sendor ma iramoti Tuhan homa gadupan langadong abad ni jalan jenges koma marsora gulat tada subani patar sonoma tarbek nami di nami bani siam malas ma urna siam. Terima kasih ma. Na parlobi katongon otak bani Tuhan. Ida iberi hubatapan orang terlebih na jam kasutan sinaga. Na sigol mamukah bani korda ada ni inang tau kita. Perlu kita ibagat na sahur sa pantria. Jadi kanami hubani rombongan panggul sa lagi permusik pe. Purnia dongkoli bani korda namin na kurang lebih. Perlobihan kami minta maaf ma. Jadi segala puka kota ma korda adat. Asa na perlobi idilukan kami pohopung bani anak. Horas. Pohopung bani baru sirik. Horas. Nono humbani anak. Horas kok kita. Horas. Horas kok kita. Horas. Horas kok kita. Horas. Jatah bani korsa ser matua orang tua ini olongan nami. Benesia magul na parlobe sayur matua. Ya kok kita. Ulang balik kogumta. Ulang balik persoran agung. Ya roto kok kita.
Iya, terima kasih ma do mai puka malgual na parlobe ser matua. Ase benesiama gual na paduahon rambing mariteon ramosno ginopar pahopuni orang tua. Benesiam pagol demi. Horas kok kita, Horas, terima kasih mak. Nasiap tenang nami sinaga haganupan. Siol ma nami marsomba hulu bemu alit tulang. Nasiol ma support kon hina orang nami boru nasiap haganupan. Ase kubani boru sir kita lobe hulu bene ri tondong tanah parlobe ne bokon ina boru jabu. Parmusi nami ase diar sompahon nami tondong nami bani horja sadarion horja sair matua. Ay matonong nami ay hamdas sa nami ni tulang tambar niya hagadupan. Botok ka nami do buwi na hurang ban nami boruon. Terima kasih mah. Ase rohmatun long tama masuk atur hita barista. Ay matong. Sinaga
siap tenang nami sinaga kadupan terlebih na pupus inangon on maturang acara na parpudi nasional hubani orang tuata kuedo gina hurang tasadokannya mulai kita pagodang orang tuan dokdas pada penolongan asidiar sopatkan kita dan apa orang kita orang tuan tuan pada tolongku aganup na siap tenang nami nasibesan aganupan selamat jalan mahabamu inang anami hagano pinupusmu niombamu haganopan duedo hirang nami sadoka gulung nami duedo hanya harungan nami Gus Ijon masamatkan kita ngarep goranda Guedo gina orang tak hajung kau Rosi bayi siap pariban nami ase maju na siap ta abang samatkan kita itu orang tak hubani orang tua ta kita memori be kita memori be maju ta kita kami Rita Tuasa Pacobura Nisa Putara Ayang Gobi Masalah mamaku
Indah sae mona nilogi indah boras sabu sabura indah sae malo bedoring loina indah horas hita gadupa misi Horas buat kita. Horas. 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 Horas buat kita. Ya, untuk kita. Oh, ya, itu horas kena siap sekali. Terima kasih. Terima kasih mana siap tunong nami. Tulang siol nami roh kulo siap marjal soboh nami marjal tertor nami. Para musim nami asediar di pas-pas tunongon nami agadupan. Rasome sapot kalau ini orang nami merupakan tunong nami purba siboro pakai nurulana. Bain lagu ni sabar maham tulang. Sabar mahal bidang mangan jua Mori di sona hake parla hohi Sabar mahal bidang mangan jua Mori di sona
kasih babani Tuhan. Amin agabi sopan nami tulang. Jalaon nami mapasu-pasu bani siap tenang nami purba siboro asli siap memancal kotor tulang. Mamasu-masu buru nami zon. Jadi kemudian siap musik nami ase benar siap melobe arbab. Ya, maju siap tulang. Masih siap pada bola dan jadi kehidupan. akan ku cipta
Walau
Terima kasih. Terima kasih kepada Kiwot. Ya, terima kasih Mama Disiap tonong kami malah suhur tulang. Horas untuk kita, horas. Biar untuk kita. Horas untuk kita. Horas. Terima kasih Mah Ubani. Maju na siap, tentang nami sinagaon. Sopa tentang tayo.